وأصحابه أجمعين. Нилъеца букӀана дарс цӀалун тӀоцебесеб, кӀиабилеб букӀана гъо руччабигун кин тӀабигӀат берцинлъи цӀунилеб. Гъоздасан зарал кин баччилебали нилъеца бицана. Нилъеца бицана тӀабигӀат берцинлъиялъулъе кколарила, просто гъой чӀужу инжитайчӀогун тей гуреб гъо тӀабигӀат берцинлъи. Гъолдасан инжитлъи ккараб мехалъ гъо баччизе лъай бугила тӀабигӀат берцинлъи, гъо бугило. Аварагасул хъизан йикӀана дой ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа, гьас аварагас абун буго долде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндирда дур ццин бахъин лъалилаха, мун рази йигеб мехалъги, дур ццин бахъараб мехалъги жинда батӀа бахъизе лъалилан буго. Кинилан буго долъ. Гьалъ абун буго, мун рази йигеб мехалъ, дуца абула: «Ла илагьа иллаллагь, ла ва илагьи МухӀаммадин», – абула. «Ла ва илагьи МухӀаммадин», ха, гьасул цӀар абула. Ццин бахъараб мехалъ дуца абула: «Ла ва илагьи Ибрагьима», – лечӀе, гъоб цӀар хисизабула лечӀе. Гьалъ абун буго гьедин бугилабха, жинца дур цӀар хисизабула. Исламалда тӀоцебе букӀараб рокьигийила, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьей ГӀайшатихъун бугеб рокьи букӀанила тӀоцебе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунги буго хутӀарал руччабаде: «Нужеца жинде ГӀайшатие зарал гьабугейила, жив гьелда аскӀов вукӀаго гурого, жинде цойги руччабада аскӀов вугеб мехалъ вахӀю рещтӀинчӀел». Цин долъул додинаб даража букӀунха. Гьанже гъоб лъабабилеб адаб буго, доздасан зарал баччи, цинги цо, кин абилеб, цо махсаро хочӀалдалъун, цинги цо васандун, гьадилан цо букӀунареха, дозул бугеб цо обстановка бича-чвай гьабиха долъие. Доб цинги додин, мисалалъе, махсаро хочӀалда, цинги расандун додин ругонани, гьадаб жо дол руччабазул ракӀ лъикӀ абулеб жоги бугила, дозул ракӀ гьетӀизабулеб жо. Аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг руччабигун цадахъ махсаро абуланила дос гӀемер. Дозул гӀакълуялъул даражалдеги дол рещтӀун анила, дозул гӀамалалъги тӀабигӀаталъгиха, хӀатта бицунеб буго, дой ГӀайшатгун, разияллагьу гӀангьа, векерун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Къец гьабун рекерунха. Дой досда цее кквинго, хадуб цӀидахъан цойги нухалъ рекерараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, додаса цеве ккунго. Гъос абун буго: «Гьаза битилка», гьабила хадуб цоялъухъ бугила. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мисалалъе, дове доб даражалде рещтӀине кканани, доб жо нилъее дарс лъун бугеб жолъида доб. Нилъеца гӀемер бицуна, мисалалъе, цо чи чӀужуги ячун, дойгун цадахъ, мисалалъе, долъул гӀакълуялдеги рещтӀун, доб рекъезе гьабизе кколев чи, добги бажаричӀогон, квер хьвагӀун тун батула цинги, а ду гьединал чӀандал жал жинца хӀаларилаха. Цинги гьаватула квеш гӀакъиллъун. Гъовин гъосул гӀабдаллъи. Мисалалъе, гъолъул ракӀ лъикӀ абулеб, доб хъизан данде бачунеб ход гьабизе лъайчӀолъи, гъоб буго гьасул тупость. Гъоб лъан, мисалалъе, аварагас бихьизабун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, векерунцин хӀал рекъезабу. ЧӀужугун векеру. Нилъер гьанцо гӀаги чи ватларо чӀужугун векераро. О, сагьулан, гъодемун гӀабдаллъуинги ищила. Гьединго бицуна дов аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов руччабигунха ищун берцин кӀалъалелъа вукӀанила дов. Кутакалда гьадин долгун берцин кӀалъалайила дов. ГӀайшатица абулебго, разияллагьу гӀангьа, жиндайила дол хӀабашатазул гьаракь рагӀанила, дол рукӀанила расандила. Доб ГӀашура къоялъ дол хӀабашиял, доб цо жедерго, доб цо хвалчен хьвагӀун рукӀунареха, дозул цо играби рукӀуна дозул. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуе дозухъ балагьизе бокьун бугебщила. Жинца абуна бугила, дос цинги ахӀанила дол, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб квералда, доб челюстьги лъун дозухъ балагьанила жи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила цинги гӀолищила. Цинги цо кӀицӀулги цӀехон, ралъ гӀелила абун, цинги нахъ руссун руго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цин дозде айилаги абун дол ун руго. Гьанже халабе, диналъул вацал, гьаб жоха, мисалалъе, доб расандиги, цинги лядал цо рукӀунареха, мисалалъе босанани, цо къварагӀел гьечӀелила нилъеда кколел жалцин, дол руччабазул гӀакълуги, цинги дол лъималазул гӀакълуги, гьал цоязул гӀадина, бихьиназул гӀадин гӀакълу букӀунарелъул доб. Мисалалъе, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб интерес бугеб дозул? Жиндего интерес гьечӀонаниги, дой ГӀайшатгун хӀал рекъезабун, разияллагьу гӀангьа, дов дозухъ балагьана. Гьалъ тӀоритӀел абула, диналъул вацал, доб цо-цо доди-додинал жал, шаргӀалдаса рочӀичӀел жал, дол руччаби доре рачаниги, балагьаниги, долгун хӀал рекъезабизе ккол. ХӀал рекъезабизе лъалареб бугонани, гьас жиндего цӀехе, жиндего суал кье, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабураб гьадинаб жо гьабизе жив щив ккарав? Гьав гъосдаса цӀодоравищ вугев, гӀакъилавищ вугев, цинги гьасул щиб уровень бугеб? Гъоб буго гъоб, мисалалъе, шаргӀалдаса борчӀулареб, дозие данде кколеб, цо-цо жал гьарунани лъикӀаб буго. Ялъуни цо, мисалалъе, къватӀир рокъорейищ дол рачунел. Гъоре цо цадахъ ун лъимал чагӀигун, гъоре рохьоре ун цо гьитӀинаб квенищ гьабулеб, чайищ гьекъолеб, цо букӀун гъолъул цо гъоб хъизан гьечӀи цо багъа-бачаризабулеб, цо гьабулеб къагӀитӀаха, гӀуцӀулеб къагӀитӀа. Цинги гьав кидаго цо алъуса гӀебедевегун, цинги цо гъоди-додинаб жо цо чӀужуялъ гьаранани, гьединасухъа жо гьаниб гьаруларила абула гъос. Гъосул эсукълъи буго гъой чӀужу данде ячине лъангутӀи. ЦохӀо нухалъ гъойги ячун, чӀужуги ячун, чай белъун батуларо гъос, амма жиндирго гьудул-гьалмагъзабигун, хванщинав-щинав чигун цадахъ чанги сардал рорчӀун ратул. Гьасул ретӀелги чурулей, гьасие рокъоб рекъейги гьабулей, гьавгун цадахъ егулей, гьавгун цадахъ яхъуней, сахаб жо гьабулей чӀужу. Гъой йикӀуна цинги гьаниса гӀебеде рехун, гьав цинги кин абилеб, гьас мугъ барабго, гьасда нахъасан гъибат гьабулел чагӀигун вегга вахъунха. Ова гьанив, дова, гьанчи гъосул мисалалъе босанани даража кинаб букӀине кколареб? Гъо буго, данде бачине лъазе ккола. РачӀана цо хъизангун, цадахъ ун рачӀун, цо гьуинлъиха, сундалъун бугеб? ХӀарамаб жоялъул бицуна гуро, диналъул вацал, нилъ. Цинги гуреб бакӀалъе гъоре Майкл Джексонил концерталде айила абула гуро нилъ. Нилъ руго цо шаргӀалъул норма цӀунулеб, дозул ракӀ батулеб жо гьабиялъул бицуна. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьанчи халабиялъул: «Акмалул муъминина иманан», ищун иман камилал чагӀи, ищун камилал муъминзаби ругила иманалъул рахъалъан, «ахӀсанугьум хулукъан», ищун тӀабигӀат берцинал, «ва алтӀафагьум би агьлигьи», ищун агьлуялъе хӀереналги. Агьлуялъе хӀеренал. Цинги дова рокъовеги вачӀун, цинги доб цо Къайсархан рокъов вугев гӀадинал, цо движениялги гьарун, къватӀуве лъараб мехалъ цо катитӀинчӀ гӀадин довасанги хьвадун, досда дов чи хвасаравзе вугевлъи тан вукӀунаро, рокъов берцин вукӀине ккола чи. ЧӀужугун лъималгун общий язык батизе ккола. Лядаб общий язык досда батизе бажарунгутӀиялъ, доб хъизангун гъосул вас балъго жаларула. Гъосул ясалъ балъго жаларула. Щай, гьазда лъала буго, инсуе я лъикӀаб, я квешаб къварагӀун гьечӀо. Досие гьечӀо расги къварагӀун. ЧӀужуялъ гьазда балъго жо гьабула. Гьасдаса балъго букӀуна, хъизан двигаться гьабула. Щай, гьав инсул гӀакълу гьечӀелъул дов данде рачине, довгун жувазе, гьуинаб мацӀ бицине. Додин досда бицараани, дол лъималаца гьитӀинабги, кӀудиябги, додинго дой чӀужуялъги. Гьасие бицинеги букӀана, гьасие бигьаги букӀунаан доб. Гьединго аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Хайрукум хайрукум линисаигьи», нужер ищун лъикӀаяв, нужер руччабазе лъикӀав вугила. Руччабазе лъикӀав вугищ гъов, гъов ищун лъикӀав вугила гъов. Ва ана хайрукум линисаи, живгила руччабазе ишун лъикӀав вугилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Долгун берцин вукӀунила жив. ГӀумар асхӀабас абун буго, разияллагьу гӀангьу, дов ГӀумар асхӀаб хъачӀав чилъида вукӀарав дов. Ислам босилелде цебе. Ислам босун хадусала дов капурзабазе хъачӀав вукӀана, ну, бусурбабазе тамахав вукӀинчӀищха дов. Дос абун буго, ГӀумар асхӀабасул рагӀи буго. Чиясе рекъараб бугила, янбагъи лирражули ан якуна фи агьлигьи мисла сабий. Бихьинчиясе рекъараб бугила рокъов, чӀужугун цадахъ рокъовха, агьлугун цадахъ лъимер гӀадин вукӀин. Дов лъимер гӀадин вукӀуна, дов кин абилеб, расги заралги гьечӀо асдасан, цинги къварагӀараб пайдаги гьабулас, гьадаб даражаялдаха. Щай доб гьасде мисалалъе божизе кканани, гьав вачӀинеги вачӀун, дова рикӀкӀварилаги, ахӀделаги, дос щиб абунаниги къварагӀунаро бачунаги вугонани, довгун уже отношение батӀаяб букӀун. Досдехунги букӀун отношение батӀаяб. Гьединго абун буго ГӀумар асхӀабас, амма гӀадамаде гьоркьов вахъараб мехалъ цинги бихьинчилъунги вукӀайил. Долъ тӀоритӀел гьабула, диналъул вацал, доб хъизан цӀаго биччанги толаро. Гьалъул нилъеца хадусеб дарсида бицина, амма дозие гӀакъубаги кьолар. Доба гьадаб гьоркьорлъи цӀунизе лъазе ккола. Гьединго бицунеб буго хӀадисалда: «Инналлагьа юбгъидул жагӀлария жаввазилан», – абун. Гьаб щибила гьалъул магӀна? Аллагьасул ццин бахъунила жиндир агьлуялъе гьав согӀав чиясдасаха. Цинги мисалалъе, гӀемер нилъеца хӀалтӀизабулеб жо буго рокъоб согӀлъи. Кин дов согӀлъали, безерлъун, цинги рашуларого, цо жо гьабун, цо жо гьабун, согӀлъи хӀалтӀизабула. Гьа, кив вукӀаравила цӀехани тӀаде кӀанцӀизе балагьун. Цо жо къварагӀун бугила абунани тӀаде кӀанцӀизе балагьун. Цинги дов вукӀуна, гучав чилъун чӀунха, гьададинав чиясда Аллагьасул ццин бахъунел. Гьединго хӀадисалда доб, цойги магӀнаха доб Къуръаналда бугеб, доб, мисалалъе, доб гӀутуллинила абураб жо, гӀутуллин. Долъул гӀутуллинила абураб жо алъул. Доб бугила жиндирха мацӀ хъачӀав, гуро, мацӀ квешав, ракӀ хъачӀав жиндир хъизаналъе, рокъоб хъизаналъе гьададинав чи, гьадавги вугила дов Аллагьасул ццин бахъунев чи. Хал гьабе, диналъул вацал, агьлугун цадахъ чи кин вукӀине кколев? Лъимер гӀадилан. ХӀатта цо гӀарабияй гӀодун йиго жиндир рос хвараб мехалъ, долъ абун буго, гьедун абун буго, валлагьилан гьедун буго дой, довила вохарав вукӀанила. Ну, кидаго нилъеца абулареха, разияв вукӀанила. ВуцӀцӀун чӀолев вукӀанила, къватӀиве инда рокъоб бугеб жо бицунароанила дос. Гьаб заманалда хасго цо-цо гӀолохъабила ругел, кӀукӀабилайищ дозде абулеб лъаларо. Жиндир чӀужуялъулги бицун къватӀир гаргадун рату. Щивали лъаларев чиясда цеве. Жиндирго хъизаналъул бицине кӀолев гъов чи гьадин босанани, бихьинчиго гурев чи вуго. Живгун цадахъеги хъизаналъул гьанибги добаги бицунев чи. Гьеб жо буго цо-цо гӀолохъабазул унти. Досила цойги абун буго долъ, жинда батараб жо кунев чи вукӀанила дов, гьечӀеб жо цӀехезеги цӀехолароанила дос. Хал гьабе, диналъул вацал, цо жо цебе лъунани, кванан гъобгун, щолеб бугониха. Цо жиндего къварагӀараб жоги тӀобан, берцилан вугонани, гьасие камураб щиб? Гьанчи мисалалъе гъов бихьинчиясул гьечӀеха, гьанчи гьой чӀужугӀадан мунила ха, цо уровеналъ гъоркьегӀан вихьулайго досда дой. Живго вихьулавго досда цо, кин абилеб, цо кутакалда гӀакълуги бугев, цинги кин абилеб, цо бокьараб жо долда гьабизабизе кӀолеб даражаялъул чилъун вихьулавго асда живго. Досда щвей жо буго додин вихьулев вуго, диналъул вацал. Дой чӀужу дагьай цо гӀадан гӀадинайги щун, дагьай спокойныйги щун, гьасда ккола доб жиндирго заслугайилан. Досул заслуга гуро доб, доб долъул заслуга буго, долъ руго дов хӀехьон. ХӀехьечӀел случаял гьанир рицинаро дица, кигӀан гъов блатной ватаниги, гъосие цо-цо чӀужуялъ гьабулеб жо. Гъодинай чӀужу щварав чияс, диналъул вацал, данде ячине ккола. Баччизе ккола, гӀиси-бикъинаб жо къулчӀизе ккола. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца цебе бицана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ладин гьалгун хӀал рекъезабуна. Цо частаги жинцаги рекъезабила гьалгун хӀал. Цинги гӀемер абун батула чӀужуялде, мисалалъе, цо гьитӀинаб жо ккарабго, гьа, мун жинца йокьун ячинчӀила, эбел-инсуца ячинавил. БичӀчӀуневда, ячинеги ячун, гьасдехун дой чӀужуялъул щиб интерес букӀине? Гьав, мисалалъе босун, рокъове вачӀинав вуго. Додилан долде кӀалги гьикъун рокъовеги вачӀун, долъул бадисан балагьанани, гъов гӀаданлъунцин вукӀунарохо. Жиндирго хӀурмат цӀунулеб къагӀидалда вачӀине ккола рокъове, гьасул хӀурмат цӀунулеб къагӀидалда гьав рокъове вачӀанани, дой хъизаналъ кидананиги гьав рехунги толаро. Лъималги лъикӀ лъуна. Гьал цоцахъан хола, цоцаде хӀабула, гьав ругонани постоянно, дол лъималги, диналъул вацал, долда рекъаралин дол лъуни. Долда рекъаралин дол лъуни. Гьаниб тела, хадусеб дарс, иншалла, четвергалъ цӀалила. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا هو الحي القيوم.